Пурне те хӗрӳллӗ салам! Аван-и, чӑвашсем! Сире ҫывхарса килекен уяв ячӗсемпе саламласшӑн! Ялӑм йышӑмпа, хурӑнташ тӑванпа, кӳршӗсемпе килӗштерсе пурӑнмалла пултӑр. Выҫса килекенсене тӑрантса ямаллах пултӑр, шӑнса килекенсене ӑшӑтса ямаллах пултӑр. Урай тулли путек пултӑр, сак тулли ача пултӑр. Акнӑ чухне ҫичӗ сӳрепе сӳремелле пултӑр. Хыҫҫӑн пилӗк тиха выляса пытӑр. Тӗпеле кин килтӗр, алӑк патне кӗрӳ килтӗр. Тӗнчере ҫутӑ хӗвелпе ӑшӑнса пурӑнӑр. Анкарти тулли капан тӑтӑр. Йӗтем тулли кӑшӑл пултӑр. Карта тулли выльӑх-чӗрлӗх пултӑр. Пӗтӗм тӑвансемпе, пӗтӗм кил-йышсемпе алӑн-алӑн тытӑнса, савӑнса, юрласа ташламалла пултӑр. Ман алӑри тулли курка пек пурнӑҫ тулӑх пултӑр. Кашни чӑваш, кашни йӑхташ халӑхӑмӑр ятне чысра упратӑр. Пурне те ҫӗнӗ!